Wigamina Bana Samba Patipati Patipatan Go Bedam Hode Yandu Beda Pite Kilita Marari Nini Kinkwa Yima Kinkwa Jinha Nilanja Jindong Hune Sessa Patanivadi Nilanja Jindong Mapavene Peroma Atwe Anika Sumyandure Makinshin Navusure Debe Yavare Ramania Picha Allah Anu Kirita Mara Nini Yama Tilate Kane Nini Muli Nini Lukim Lady Jotavare Tilasaya Leve Nilanja Jindoya Tilaga Dari Malukone Ayari, Mabjokone Ayari Yomosaya, Josaya Kone Ayari, Luti Biro Yomos says so Joyone, Hiriotapa Shi Shall Dane Luedora, Shall David Peru Luedora Gruvaboma Gruvaya Josiwa Lulavido, Sanada to Leve Gruvamatica Gawa Social Champion Puma Pio Mari Body Mabulo Fene Gruva Leve Social Vida Pico Leve Take Chubida on the Mida Pidora Shall David Pelia Tarim Lupa Woods or a body Daytime TV shall David Pelia to other Lue the Dilana Patavid of Piosia Yaishiva Mania you're allowed to long Tavimalu Amiazuga Tila will take a leave of Tayabu Pawana Dea Ato Pida Veso Piluchava They are to need never yo session and neither unless you are to the pit. Kamagone, your shabby neither she were at my dear to you. To a Kamachanda go solo naima Nikama Chanda, ya Kamasuga Pricha go what to Kama. Lujin Zaya Kamago Ayo body. What to Kama Erarigo Lujin Memomu Kilisa Kama one. Edi Chanda go Sono Naya Edi Chanda go Didi Jaja Sono Naima Nekama Sukha Saravoli Kama Lumyote San Chanda Ubadana Chanda Take Niban Chanda, see Yathivan. Tomoluchi, Yathivan, David Mishivo. Lunga Luya solution in the Yatu Sara. Kamarina Yosha Vido Atuni Dara. Era Penina Yabu Maloeva, era the Tau. The Fago, Didi Jaja, Sono Naima. A cha, Nikama Duga will live. TV or Yasni Lesado, the Bobo Nalia. Taja Chiga Gujin di Lago, the Alita. Yesterday, Sarah was touching on the opponents or the Dhamma nature. These are the Kilesa Mara. The Kilesa Mara or the defilements are on
they are the enemies. They are on the other side. So it is our duty to conquer them and try to abandon them in the methodical way. Without the systematic and methodical practice, we will never be able to eradicate or suppress these enemies of defilements. These are the inner enemies within oneself. As long as we are able to practice systematic in this Dhamma practice, we cannot abandon or we cannot free ourselves from the influence of these impurities. Since yesterday, Siara was preaching on how to dispel the gross, medium type and fine type of defilements by observing Sila. That is the morality training. By observing the morality, we can how we can conquer these gross and mild, medium type of defilements. Siara have explained yesterday to a certain extent. So as we come to understand by observing the Sila, we abstain from all the disgusted bodily behavior as well from speech. So in that way, we become, we restrain from not doing them. So as such, we come to observe properly of Hiri Ottappa as well. That is shamelessness, shamefulness and fearfulness to do all the evils. So we abstain from doing them. By abstaining ourselves and observing these moralities, not only we are bringing in the benefits for oneself, also we are preventing the others from harm or hurt. So in that way, we are not doing any wrongs from speech and deeds. So that is the way we are conquering oneself. By conquering oneself means you are winning on yourself through Dhamma practice. So in that way, you are away or you suppress from all the evils. So these are the points how we can achieve by observing Sila. When it comes to touch on Sila or morality, Siara explained there were numerous facts to be explained, but to the extent for today as well yesterday, it is enough. But for the Dhamma practitioner, Sila or morality is the foundation which is the crucial for everyone to be observed. But however we are practicing Dhamma, we never consider how it is serious to observe Sila. So in the line of the practice of Dhamma, we mix ourselves up with the desire of sensual pleasures. Only if we are brave enough to abandon all these craving to sensual pleasures, then we will be gaining Nikkama Sukha. That is, by abandoning them, we will be in a real bliss. So, as if we cannot abstain ourselves from craving to sensual pleasures, that means Vittu Kama. Vittu Kama means all attractive outside object. So we crave to it and we take pleasure on them. As long as we are able to abandon them, we will obtain Nikkama Sukha. That is by attaining jhana, jhanic bliss, as well by entering into Nibbana. But especially for the young people, though they are taking up the Dhamma practice, in the line of practice, the way they are proceeding is always mixed up with sensual pleasures. But on the other hand, only if one is able to abandon all these craving to sensual pleasures, then at one time you will have the full accomplishment to gain in the Dhamma line. So that's why we have to kneel down in our mind to observe this Sila or morality is a serious matter.
အခြေခံအနေနဲ့ကျင့်တ်เสียတော့ဖြစ်တော့ဖြစ်ပါပြီဒါပေမဲ့လို့ကိလေသာ30တွေကပထမအဆင့်အလွန်ကျမ်းတဲ့လွန်ကျူးစော်ကားတဲ့ကိလေသာမာရလောက်တာသူကနေနိုင်ပါသေးတယ်ပရိယုဌာနကိလေသာမာရနဲ့အနုဆယကိလေသာမာရကိုတော့တိလတက်တဲ့နဲ့ကတော့ဘာမှမတတ်နိုင်သေးပါဘူးဒီတော့နောက်နှစ်ဆင့်ဖြစ်တဲ့ကိလေသာမာရအစဉ်စဉ်သိက္ခာ2ရပ်နဲ့ပေါ့လေနေနေရှင်းလင်းပြဖို့လိုနေပါသေးတယ်ပရိယုဌာနကိလေသာမာရကိုသမာဓိသိက္ခာနဲ့မျိုးကိလေသာမာရကိုတော့ပညာသိက္ခာနဲ့ပညာသိက္ခာဆိုဥပဒနာပညာနဲ့အရိယာပညာပေါ့သိက္ခာနဲ့မျိုးပြနေရမှာပါမျိုးပြဖို့ရအတွက်အခြေခံကိုကျင့်သီလပြည့်စုံပြီးတော့တခဏကိလေသာမျိုးလေးတွေပြတ်ဖို့အသိအရေးကြီးပါတယ်တခဏကိလေသာမျိုးပြတ်ဖို့တော့ဥပဒနာပညာပါပဲအချိန်ပိုင်းအချိန်ပြည့်ပြတ်ဖို့ကတော့ခုနအချိန်ပိုင်းပြတ်ဖို့ကတော့ဥပဒနာပညာပါပဲအချိန်ပြည့်ညစ်ပြတ်ဖို့ကတော့အရိယပညာပါပဲအဲ့ဒါအချိန်ပြည့်ပြတ်ချင်လို့ရှိရင်အချိန်ပိုင်းအပြတ်ကလေးတွေအငြိမ်းလေးတွေဒါလေးတွေရဖို့ဥပဒနာဉာဏ်ဖြစ်ရပါတယ်ဥပဒနာဉာဏ်ဖြစ်လို့ရင့်ကျက်သွားမှအရိယပညာဖြစ်မှအချိန်ပြည့်ဆိုင်ရာကိလေသာတွေအပြတ်ရှင်းနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲနိလန်းကြကျင့်သုံးရပါတယ်အဲ့တော့အချိန်ပြည့်ပြတ်နိုင်ရေးအတွက်အချိန်ပိုင်းပြတ်နိုင်ရေးအတွက်ပေါ့သမာဓိသိက္ခာကျင့်သုံးရပါတယ်သမာဓိသိက္ခာဆိုတာဝိရိယစတိသမာဓိဒီတရား၃မျိုးပါပဲဝိရိယဆိုတာကရှုခွင့်အာယုံပေါ်တိုင်းမလွတ်တမ်းဆွေးမြဲစွာမှတ်နိုင်ရေးအတွက်အပူတပြင်းကြောင်းကြစိုက်မှုအတ္တတရောရှိမှုနိုးကြတက်ကြွပြီးတော့ဖြတ်ဖြတ်လက်လက်ရှိနေမှုအလွယ်ဆုံးစကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အောင်စီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားတွန်းအားစိတ်ကနေမလားတွန်းအားရှိဖို့အဲ့ဒါဝိရိယခေါ်ပါတယ်ထက်တန်တဲ့ဝိရိယရှိနေလို့ရှိရင်ဆွဲမြဲတဲ့တတိဆိုတာလည်းဖြစ်လာတော့ပဲသို့တော့အဲ့ဒီဆွဲမြဲတဲ့တတိကတော့အမျိုးအစားအလယ်လလည်းမဟုတ်ဘူးအမျိုးအစားအညံ့စားလည်းမဟုတ်ဘူးအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိဖြစ်ပါမှဆွဲမြဲစွာရှိမိရအာယုံမှာတခဏရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးတွေစုစုစီစီကြကြသွားတာရောက်သွားတာငြင်းပြီးတော့ကြသွားတာခဏိကသမာဓိဖြစ်နေပါတယ်ဆွေးမြဲတဲ့တတိမရှိသမျှတော့ခဏိကသမာဓိစိတ်စုစီမှုဘယ်တော့မှမရပါဘူးဆွေးမြဲစွာတတိဖြစ်ရေးကလည်းပဲရှုခွင့်အာယုံပေါ်တိုင်းအားဆိုင်မှုအမြဲတစေပါမှဆွေးမြဲတဲ့တတိလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဆွေးမြဲတဲ့အမြဲတစေကြောင်းကြိုက်စိုက်မှုဆိုတာလည်းပဲလွန်သွားလို့ရှိရင်ဝိရိယလွန်သွားလို့ရှိရင်ဝိရိယများရင်ရှုခွင့်အာရုံကိုလွန်သွားနိုင်တယ်လွဲချော်လဲသွားနိုင်တယ်ဝိရိယတွေနည်းလို့အပြင်းထူနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အာရုံစီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကမမိဘူးဒီတော့အလောတော်ဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ရွယ်စုမှုဥတက်ကစံသဘောလည်းရှိရပါတယ်အဲ့ဒါလိုစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေပြည့်ပြည့်စုံစုံဖြစ်သွားပါမှသမာဓိသိက္ခာဆိုတာအဲ့လိုဖြစ်လာတော့တာပါပဲ
အဲ့ဒီသမာဓိစိတ်ခါဖြစ်လာရင်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ပရိယုဌာဏကိလေသာမာရတွေဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘဲနဲ့အလိုလိုပဲကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါ If one is observing the sila or morality as a foundation, it is satisfactory for one as a Dhamma practitioner. But this foundation of sila can only suppress transgressional kilesa mara, that is the very gross or wild kind of defilements in one. But for the mara or the defilements in our mind, that is priyotthana kilesa and anusaya kilesa, that is the latent defilements, these two cannot be suppressed or abandoned by sila, morality. So we need to follow, to train the other two training. The other two training is to abandon priyotthana kilesa, that is the medium or the obsessive kind. We need to suppress with samadhi training, concentration training, and for the latent or anusaya is we need to train with pinya training or pinya sikha. By attaining pinya sikha means we need to accumulate vipassana wisdom or pinya, as well the ariya pinya, the noble wisdom. Only when one is able to note from moment to moment continuity of the, if there is continuity of the noting to moment noting, then we will be able to eradicate the latent or the potential defilements in oneself. Only in that manner we will be cutting off the potential defilements in one by attaining vipassana wisdom time and time, and as a full accomplishment is we will be attaining ariya pinya, wisdom accumulated by noble beings. So to reach to this level, to accumulate vipassana wisdom in oneself is from moment to moment. If we are noting properly, then we will be accumulating vipassana wisdom time after time, and at one time we will be fully established by accumulating ariya pinya. As for one moment, then to cut off these latent defilements in one is we need to have samadhi, that is concentration. To develop this concentration training, we have three constituents of this mind power. That is viriya, that is the right effort from our mind, as well the right mindfulness and right concentration. Whenever we focus our mind onto the object, we should note it while it is fresh or hot, with alert mind and with a very fresh mind plunging into the object. So in that way our mind has the force or the power to look into the object closely or stick to the object. That kind of noting is only when we would have a very strong will of viriya, that is the effort. If the effort is strong, then in a connective manner sati or mindfulness is also included. But this mindfulness, Sayadaw reminds us that it shouldn't be of inferior kind or just a medium kind or not neither of them, but it should be a best kind, that should be a strong, powerful, and we must be able to note it precisely and with pointedness of mind, one pointedness of mind noting on the object. So in that way we are accumulating Khanika Samadhi or
a momentary concentration. If this kind of momentary concentration is accumulated in one, then there is the sati or mindfulness becomes sustained in ourselves. If that to attain the sustained mindfulness in oneself, then we need to have the right aim onto the object. Connected with this right aim, we should have the right effort. But if the effort is strong, then we will slip off the object or it goes beyond the object. And if the effort is less or weak, then that focusing mind cannot reach properly onto the object. So that's why to be accurately noting and with right effort is, we also need another mental power called vitakka. That is the application of mind onto the object. Only when these mental powers are collectively working out, we will have the strong power in our mind, and when they accomplish or establish, then we will be having samadhi sikha or training. If we can sustain that training of samadhi or concentration in our mind, there is no chance for the medium type or obsessive type of defilements to occur. So you will have the protection in your mind. ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုပေါ်တိုင်းအာယုံနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့အမြဲတစေတည့်ပြီးတော့ရှုခွင့်အာယုံစီရှိမှတ်တဲ့စိတ်တဏ္ဍမမှာကြီးရောက်ပြီးတော့ထိထိမိမိဖြစ်နိုင်ရေးအတွက်ပေါ့လေအောင်မြင်စွာရှုနိုင်ရေးအတွက်တတ္တာနဲ့ဆန္ဒမပါဘဲနဲ့လည်းပဲမဖြစ်နိုင်ပါဘူးတတ္တဆန္ဒပါပြီမယ်လို့စွမ်းအားမကောင်းလို့ရှိရင်လည်းမရပါဘူးဒါတော့ယုံကြည်မှုလက်ခံအတည်ပြုဆုံးဖြတ်ချက်ချမှုတတ္တတရားရှိနေရမှာပဲဒါတော့တကယ်ကိုပဲပဋိပ္ပံရဲ့အကျိုးသွားတွေရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပြင်းပြရပါတယ်တတ္တတရားနှုတ်ပေးဖို့ကတော့ဒီလိုသတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်ခြင်းရောရနိုင်တဲ့အကျိုးတွေပေါ့လေနည်းနည်းပါးပါးဖြစ်ဖြစ်တော်တော်များများဖြစ်ဖြစ်လေ့လာရပါတယ်ဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဟာနည်းနည်းနောနောအကျိုးရတာမဟုတ်ပါဘူးတည်တည်ကွေကွေအကျိုးရတာမဟုတ်ပါဘူးတကယ်ကြီးကျယ်တဲ့မြင့်မြတ်တဲ့အမှန်လိုအပ်တဲ့အကျိုးတွေကိုဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်သတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အစမှာအာမခံချက်ပေးထားပါတယ်အကျိုး9မျိုးတော့မှရပါတယ်အဲဒီအကျိုး9မျိုးတွေကပထမအကျိုးကတော့စိတ်ညစ်ကြေးကိုကင်းစေနိုင်တယ်တဲ့စိတ်ညစ်ကြေးတွေဆိုတာချစ်စရာအာယုန်နဲ့ဆက်ပြီးတော့တာယာတတ်မဲ့ဆွဲလန်းမဲ့မောတဲ့သဘောပေါ့လောဘပါပဲနော်ဒါတွေကလူတွေမှာဖြစ်လွယ်ပါတယ်အမှန်တန်တုံ့ပြန်မှုများပါတယ်ချစ်စရာအာယုန်တွေတွေ့လိုက်လို့ရှိရင်တော့တာယာတတ်မဲ့မှုဆွဲလန်းမှုဆိုတာဖြစ်သွားတာပဲတာယာမေမောစရာနဲ့တွေ့လို့တာယာမေမောမှုဖြစ်တယ်လို့မုန်းစရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်လည်းချက်ချင်းပဲထောက်လဲဆိုပဲပေါ့လေစိတ်ပြက်စိတ်ဆိုးမုန်းညှိုးမှုပေါ့လေဒါလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲစိတ်အငြိကြီးတစ်ခုပါပဲခြေစံနဲ့တွေ့ရင်တာယာတတ်မဲ့လူကျင်တဲ့သဘောမုန်းစရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်မုန်းမှုသဘောပေါ့လေဒါစိတ်အငြိကြီးတွေပါပဲကိုယ်တည်းကတိတိနဲ့တရားတွေသူတို့ဖြစ်ဆက်မှလိုက်ပြီးတော့ထိရောက်အောင်မရှုဘူးဆိုလို့ရှိရင်မသိဘူးပဲတွေ့ဝေတဲ့သဘောမှုံမောတဲ့သဘောမပြတ်မသားဖြစ်တဲ့သဘောဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါမောဟခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီရာဂဒေါသမောဟတွေဟာတတိပဋ္ဌာန်အာမထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာတတိလွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာ
တစ်ခုခုကတော့ဖြစ်နေတာပဲချစ်စရာနဲ့တွေ့ရင်ရာဂမုန်းစရာနဲ့တွေ့ရင်ဒေါသမောဟကတော့တတိကင်းတိုင်းအလိုလိုပါနေပါတယ်တခါတခါရာဂဒေါသမပါဘဲနဲ့သူ့ဘာသူတက်တွေ့ဝမှုံမပြတ်သားမှုတွေဖြစ်နေတာလည်းပဲချိန်မုံကြီးရဆိုပါပဲတော့အဲ့ဒီစိတ်အငြိကြီးတွေကင်းစီနိုင်တယ်ဆိုတာကင်းစီနိုင်တဲ့နိလန်းကတော့တေချာတဲ့တတိပ္ပံနိလန်းပဲလို့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားပါတယ်အဲ့ဒါဟာပထမဆုံးမြတ်စွာဘုရားဗုဒ္ဓကအာမခံချက်ပေးတဲ့ရေတော့မိန့်ခွန်းပါပဲ Whenever we are noting to the object from our noting mind accurately and precisely, then our noting mind covers and note on the object thoroughly and it is sticking and noting on it properly. So in that moment is the time we are noting successfully. To be able to note successfully means we also need other mental powers as well. These are sattha and sanda. Sattha means it is the faith or trust in this Dhamma, and if we have the real faith, we accept this practice. As well, we confirm, you have the conformity in yourself and you come to the decision. And you must have a strong desire to proceed with this practice. And also from our mind, we should understand what are the benefits by practicing this meditation. To come to understand these benefits, whether in a short form or in elaboration, we need to study or listen. So as for the benefits, Sayadaw explained as expounded by the Lord Buddha, these benefits are not small, they are not few, they are great and enormous benefit for one. So for the first kind of benefit is, it expels the impurities of mind or obtain the purification of mind. Because if we are not noting with this meditation, our mind is always succumb to any kind of these defilements like greed. For example, if we meet with any kind of attractive object, we cling to it instantly. The reaction is from our mind is very swift. Or if we have to meet with any kind of dislikes or hateful object, instantly we develop aversion or hate from our mind, and these are the impurities of our mind. So whenever we meet with any kind of likes and dislikes, accordingly our mind will react, and these are the impurities overwhelming in your mind or covering up in your mind. So that's why, as for one who is not practicing properly in accordance with Satipatthana Dhamma practice, then they cannot deeply understand the true nature of these Dhamma, then they won't know anything at all. That means we are ignorant of all the truism. If we are ignorant of this truism, then our mind is dim, we wavered, we don't know what we should do. That means this ignorance is called as moha or delusion. So almost all the time our mind is covered up with the power of delusion if there is absence of sati or mindfulness. So Sayadaw stressed that if the mind is freed or not having any moment of sati or mindfulness, whenever the likable object you meet, you already develop raga, that is lust. Or whenever the hateful object you encounter, you already develop aversion. And apart from these, almost all the time, if our mind is
lacking sati or mindfulness, our mind is always covered up with moha, that is the delusion or ignorance. So there will be numerous or series of moments of delusion is covering up in our mind with greed, aversion and delusion. So that's why if we are able to understand this first kind of benefit, we are able to dispel all the impurities to attain the purification in our mind, and that is the courageous guarantee given by Lord Buddha. အဲ့ဒီယာဂရောသမောဟဒီတရား၃မျိုးကိုမီးလိုပေါ့လေလောက်မြိုက်တတ်တာဖို့လို့သူကိုအခိမီးလို့ဒီလိုတင်စားပြီးတော့ပြောထားပါတယ်ရိုးရိုးမီးကတော့မြင်းနေတာမဟုတ်လို့ကြိုဒီကာကွယ်ရတာလည်းလွယ်ပါတယ်ဒါတော့မီးလောင်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲငြိမ့်တက်ရတာလွယ်ပါတယ်အခုခေတ်ဆိုလို့ရှိရင်မီးငြိမ့်တက်တဲ့နည်းတွေအမှန်ကောင်းပါတယ်ကြိုရင်ကာကွယ်တဲ့နည်းငြိမ့်တက်တဲ့နည်းပေါ့ဒီတော့သို့တော့ကိုယ်တွင်းမီးကတော့အငြိမ့်ရခက်တယ်လို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ငြိမ့်ရအခက်ဆုံးမီးပါပဲတော့အဲ့ဒီမီးတွေကအခုလိုတတိပဌာန်နဲ့ကြိုရင်ကာကွယ်မှုမရှိဘူးအသိပညာနဲ့ငြိမ့်သွားအောင်ဘာမှမလုပ်ဘူးဆိုရင်အမြဲတမ်းလိုပူလောင်ပြီးတော့လောင်ကျွမ်းနေပါတယ်ရာဂမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒေါသမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မောဟမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမြဲတမ်းသူတို့ကလောင်မြှိုက်နေပါတယ်တူးနဲ့တူးလည်းပဲကူးဆက်ပြီးတော့လောင်ကျွမ်းနေပါတယ်တော့အတွင်းမီးကအနိကဆုံးမီးကကြောက်စရာအကောင်းဆုံးပါပဲအဲတော့ကြောက်စရာအကောင်းဆုံးမီးကိုရိုးရိုးမီးတဲ့အစာပေါင်းမြတ်စွာကြောက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတာဟောလေသိနာလဲဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်အခုသိပ္ပံဆရာကြီးကပြောကြတယ်ကဘာကြီးဟာတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ပူလောင်လာပြီဘယ်လောက်ကဘာကြီးဟာပူလောင်မှုတွေပြင်းထန်လာတယ်ဆိုတာဟောလေအပြင်ကအပူဓာတ်တွေပေါ့လေများတာကိုပဲသူတို့ကတွက်ချက်ပြီးတော့ကဘာဒီကဘာသားတွေအဲ့ဒါကြောက်နေကြပါတယ်အဲ့ဒီအပူလောင်ကတော့တစ်ခါတည်းမှကြုံရတာဘာမှတိတ်ကြောက်စရာမကောင်းပါဘူးဒီအပူကတိတ်ကြောက်စရာကောင်းလူတိုင်းမှာရှိနေတယ်အဲ့ဒီအပူကဘာခေါ်လဲသူကအင်္ဂလိပ်လိုမိုးကျုံးပါလေပို့ကျုံးတော့လို့အင်္ဂလိပ်လိုခေါ်တာလေJa, ozone paarlater. Ozone layer paarlater. လေးရပါလာတော့အပူကများလာတာဟုတ်လားဒီမှာဗျာပူတွေကများလာတာဒီမှာ global warming ခေါ်ပါလားဗျာအဲ့ဒါပေါ့အဲ့ဒါလေးထည့်ပြောဟုတ်တယ်မလားဒီမှာဗျာအပြင်လောကအပူတွေအခုများလာပါတယ်သို့သောအပြင်လောကအပူတွေများတာကတော့ဒါသိကြောက်စရာမကောင်းပါဘူးအတွင်းလောကကလူတိုင်းမှာရှိနေတဲ့အပူတွေကတနည်းနဲ့တနည်းတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်တလားတဲ့တစ်နှစ်နဲ့တစ်နှစ်ငြိမ့်တတ်တဲ့နည်းမရှိလို့ရှိပေမဲ့လို့တိတိကျကျမငြိမ့်တတ်လို့များလာတာတွေတိုးလာတာတွေပို့ပြီးတော့ပူလုံးလာအဲ့ဒါတွေတော့သိတိမထားကြဘူးလူတွေကအဲ့ဒါသိကြောက်ချက်ကောင်းတယ်အဲ့ဒီကိုယ်တွင်းမေးတယ်အလွန်ကြောက်ချက်ကောင်းတဲ့ကိုယ်တွင်းမေးတယ်ငြိမ့်အေးသွားဖို့ရအတွက်နီလန်းတစ်ခုပဲရှိတယ်သိကြတဲ့နီလန်းရဲ့အဲ့ဒါတတိပဌာန်နီလန်းပဲဆိုပါတယ်တော့ဒီတော့စိတ်ညစ်ကြေးကိုကင်းစေလို့ရှိဘယ်လမ်းစဉ်လဲရမှာလဲဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ညစ်ကြေးကင်းစေလို့ရှိရင်တတိပဌာန်လမ်းစဉ်လဲရမယ်စိတ်အပူတွေကိုငြိမ့်စေလို့ရှိရင်ဘယ်လမ်းစဉ်လဲရမလဲဆိုဟောဒီတတိပဌာန်လမ်းစဉ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့သူကတေးကြတယ်လေတေးကြတဲ့လမ်းစဉ်လဲရတယ်အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကအာမခံချက်ပေးပြီးတော့ဟောထားပါတယ်ဒီဟာလေးတစ်ခုနဲ့ပဲတတ္တဝါတွေအဖို့လူတွေအဖို့တော်တော်လေးလုံလောက်နေပါပြီThe innermost defilements like greed, aversion and delusion
They are like the fire within us. The fire within us is very difficult to endouse or to control it. But as for the fire that is outside fire, we can see with our eye, and there are ways and means for one to control it. In the modern days, they have ways and means to prevent for the fire not to break out. As well, if it breaks out, they have the ways and means to control it. But these kind of fire from outside will happen only very seldom. But the innermost fires, these defilements within us, is always burning to ourselves. If we are lacking sati, or there is no mindfulness in us, we always succumb to the burnt of these defilements within us. Not only these defilements are burning to oneself, but it is contagious from one to another and always burning to each and every individual. That's why this innermost fires, or the inner fire within us, is so frightening than the outside fire. Nowadays, Sarah explained, people used to talk about the global warming. Because of the ozone layer is thinning, they are so afraid that the temperature on earth is increasing, and people are talking about it so much. But compared to this global warming, the warmth or the fire that is always burning within us is the worst kind. It is so scary. Not only it occurred at a moment, within us, every moment to moment, all the time, these fires are cropping up in ourselves, and we succumb to it. So that's why Sarah explained, if the beings in this world do not know how to douse off these fire within us, or even if they know, if they do not take up this way of practice, then all the while they will have increased in this fire, and they will succumb to much and more of these fire within us. So to control these inner fires within us, what we should do, that is, only through Satipatthana Dhamma practice we will be able to control this inner fire within us. So that's why when we start to learn the Satipatthana Dhamma practice, then we have to come to understand, by practicing Satipatthana, we would be able to eradicate all the impurities, and you will attain the purification of mind. So that's why Buddha have given the guarantee, that is the sure guarantee, by practicing Satipatthana one will gain. So even by attaining that purification of mind, that will make peace for that person or all the individual, this benefit alone is sufficient enough for everyone. ဒီတစ်ချက်နဲ့ပဲအာမခံချက်ရှိဒီအာမခံချက်တစ်ချက်နဲ့ပဲတော်တော်လေးလုံလောက်နေပါတယ်ဒီတော့ဗုဒ္ဓရဲ့အာမခံချက်ကိုလေ့လာရလားကိုယ်ပြန်မေ့ကြည့်ပေါ့ကြားနာလေ့လာရလားဆွေးနွေးလေ့လာရလားစာအုပ်ကြည့်ပြီးတော့လေးလေးနဲ့လေ့လာရလားဒီကိုပြန်မေ့ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်ဒီအညစ်အကြေးတွေဒီအပူတွေဟာတန့်စင်ပြဖို့ရငြိမ့်သက်ဖို့ရတကယ်လိုအပ်တယ်ဆိုတာလည်းမြင်ပါရဲ့လားဒါလည်းသိရေးကြည့်ပါတယ်မြတ်စွာဘုရားအာမခံချက်ပေးထားတဲ့အချက်ပုံမှာတော့မိမိနှစ်ကာရောယုံပါရဲ့လားဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းမေးဖို့လိုပါတယ်တကယ်လည်းပဲဒီအငြိအကျေးတွေကိုကင်းစေလို့တဲ့စန္ဒမျိုးရောရှိပါရဲ့လားကိုယ်တွင်အနည်းဆုံးအပူတွေကိုငြိမ့်စေလို့တဲ့စန္ဒမျိုးလည်းသိမှာကိုယ်မှာရှိပါရဲ့လားဆိုတာကိုမိကုန်တော့ရမယ်ဒ
ဒီတော့အမဂ္ဂကျပေးထားတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကောင်းကောင်းမနာမလေးလာတော့မသိတော့မယုံဘူးပေါ့ယုံပေမဲ့လို့တကယ်အညီကြည်ကင်းစေလို့တဲ့ဆန္ဒမျိုးပြင်းပြတာမျိုးတကယ်အပူငိမ့်စေလို့တဲ့ဆန္ဒမျိုးမပြင်းပြဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကြိုးစားပြဖို့မလွယ်ပါဘူးဒီတော့တကယ်လုံးလဝိရိယစိုက်ပြီးတော့တတိသမารိတိဖြစ်ထွန်းရေးအတွက်ရှိဥဆိုတာဗုဒ္ဓကိုယ်တိုင်အာမခံချက်ပေးထားတဲ့တတိပဋ္ဌာန်အကျိုးပြသိကြတဲ့နိလန်းကိုဉာဏ်လေးလာဖို့လိုတယ်ဆွေးနွေးလေးလာဖို့လိုတယ်သိကြတဲ့စာအုပ်တွေဖတ်ပြီးတော့လေးနဲ့ဖတ်ပြီးတော့ဒီနာပဲလို့လိုတယ်ဆိုတာပေါ့ဒီနာလည်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်လာမယ်ဒါသိလိုအပ်တဲ့အရည်သွေးတစ်ခုပဲဆိုတာပေါ့သိကြီးကျယ်တဲ့အရည်သွေးတစ်ခုပဲဒီလိုဖြစ်ဖို့ဆန္ဒပြုရမယ်ဆန္ဒရှိရမယ်ဆိုတာပေါ့ဒါကိုနားလည်ဖို့လိုပါတယ်ကွာSierra explained the first guarantee as given by the Lord Buddha to attain the purification of mind is, if we do not learn what is the first benefit through hearsay from the teacher or from listening to the teacher, or we read from the books to get the knowledge, then we will come to understand this first kind of benefit. But we need to ask oneself, to yourself, that do you seriously believe the first given guarantee as expounded by the Lord Buddha? That is very essential. Whether you believe or you have faith or not, that is, you must ask yourself. And secondly, if you believe, လက်တဲ့ຢာကအညီကြီးတွေကြီးတွေညဉ့်ညမ်းမှုတွေသိပ္ပစိတ်ဆုံးမုံညုံမှုတွေအမှန်တရားပေါ်မှာတိုးဝင်ဖုံးမှမပြတ်သားမှုတွေဒါအညီကြီးတွေဒီအညီကြီးတွေကင်းဝဲစင်ကြသွားတယ်ဆိုရင်တန့်စင်တယ်ပေါ့တန့်စင်ရင်ကြီးမယ်နုညံ့မယ်ငြိမ်းချမ်းမယ်နှိမ့်သက်ဖွယ်ရဖြစ်မယ်ဒါတွေပေါ့အပူတွေငြိမ်းတယ်ဆိုတာအေးချမ်းတာပေါ့ဒါတိတ်ကိုလိုအပ်တဲ့ခါပဲပြီးတော့တိတ်ကိုလိုအပ်တဲ့အကျိုးပဲလေးအကျိုးရများခြင်းစိတ်စင်ကြယ်မှုငြိမ်းချမ်းမှုကျိုးရများခြင်းတဲ့အဲ့ဒီအချက်လေးချက်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့အရာမှများလူတိုင်းအဖို့အရေးကြီးပြီဆိုတာတွေ့လိုက်ပါဘုဒ္ဓပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဒီအချက်လေးချက်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့အတွေ့လူတိုင်းအဖို့အရေးကြီးတယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့ပြောရပါတယ်There are 4 important points in concern with this Satipatthana Dhamma practice. Why these 4 points are important? The first point is we must do. It is a big must. Because if we don't do, then nothing of any truth, we cannot see it. So that's why it is very important. It is a must to do this kind of Dhamma practice. And second is, one needs to practice thyself or oneself, because you cannot substitute any other person to take up this Dhamma practice. You cannot buy it, because or you cannot request to get this Dhamma practice, or you ask with force from others to gain this Dhamma practice. You cannot do these kinds of ways and means. Only through your own practice you will gain what you have to gain in this Satipatthana Dhamma practice. While you are in the pursuit of this practice, we shouldn't render even for the life of oneself. So how we should practice is, if you practice, you will gain.
For example, in a family members, because you want your other family members to gain from this practice, you go and take up this practice. Only you will achieve the benefit, but none the other else. Nobody from your family members can gain it. So that's why the second important factor is you need to practice by yourself. And the third important factor is you need to practice at the right time as well. It should be the timely practice. Why it should be the timely practice means if you are ill health, if you are sick, or if you are too old, or if you cannot find any suitable teachers, then you won't have the chance to practice. You should have a good opportunity at the right time, and to take up the timely practice this is very important. So once you got the chance, then in 24 hours in a day, except from your sleeping hours, then whether you sit, stand, or in a sitting, all the while long we must focus our mind on the meditational object. So to all the present occurrences we must guard with sati or mindfulness. If we guard with mindfulness, we will be knowing. But if not, we will stop and go, and at times we note and at times we stop. Or sometimes we gaze. Or sometimes the benefit is